Үтүө күһүҥҥү күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Үөлээннэһэн үөскээбит үүнэр үтүө ыччакка ыксалаһан олорор ытык-мааны ыалга итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Күндү доҕоттор, чиппиэрдээҕи дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах иһирэх, эйгэлээх биэриибитин саҕалыыбыт. Эһигини кытары бииргэ буолуохпут Сардаана уонна Александр Лукиннар. Алтынньы ыйбыт номнуо саҕаланна, сир ийэ барахсан буора тоҥон, чуумпуран турар кэмэ билигин дьэ бу маҥнайгы кыстык хаар түһэригэр бэлэмнэнэн, кэтэһэн турар. Онтон бу ый маҥнайгы күнүгэр аан дойду үрдүнэн музыка күнэ бэлиэтэнэр эбит. Музыка диэн бу киһи аймах тыһыынчанан сыллар тухары илдьэ кэлбит сүдү айыыта буолар уонна оттон музыка диэн кини бу омугуттан, норуотуттан тутулуга суох хас биирдии киһиэхэ дууһатыгар дириҥник киирэр судургу тыллаах кини саппаҕарбыт да санааны сайҕыыр, үтүөҕэ кэрэҕэ угуйар кыахтаах. Ардаан наһаа үчүгэй эттин. Дьахтар ытамньыйа ыһыстым диэххэ. Доҕоттор, кырдьык даҕаны бүгүн музыка алыптаах эйгэтигэр уйдарыахпыт, тыыннаах доҕуһуолунан ырыа-тойук истиэхпит. Онон доҕоттор биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Биһи музыканы олохпут тухары күннэтэ истэбит. Биһиги никини күн аайы бу аттыбытыгар баар ханна баҕар тиийдэхпитинэ холобура маҕаһыыҥҥа да тиийдэхпитинэ общественнай транспортка даҕаны музыка тыаһыыр. Онтон Саша эн олоххор музыка туох суолталааҕын ханна истэҕиний? Оттон наһаа манна дьон истэн турдаҕына ханна истэрбин кэпсээбэтим буолуо дии. Онньо этэбин. Туох кырдьык даҕаныттан курус да күннэргэ, дьоллоох, үөрүүлээх да күннэргэ наар аты музыка мин аттыбар баар. Ону таһынан бэйэм эмиэ музыканнан үлүһүйэрбин эмиэ эн диэн бэккэ билэҕин. Тоҕо ыйытаҕын диэхпин баҕарабын. Эйиэхэ оннук өй буллаҕына сорох дьоҥҥо музыка күннэтэ бу үрдүк музыка күннэтэ кини үөрэхтэрин программата буолан үөрэтэллэр уонна бу үлэлэрэ буолан күн аайы музыканы оонньууллар. Көрүн эрэ күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ хайдахтаах курдук кэрэ оҕолор кэлэн олороллорүй бу тютриннэр диэн улахан дьиэ кэргэн мааны тапталлаах оҕолор кэлэн олороллор. Кинилэр бары музыканан үлүһүйэллэр уонна музыкаҕа үөрэнэллэр. Здравствуйте. Здравствуйте. Ыал улахан оҕото Света Тютрина эйиэхэ тылла биэрэхэйиҥ улахан бас-көс киһи эдьиий быһыытынан бу балтыларгын, бырааккын кытта билиһиннэр. Өтө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Сарданалаах Александр баргытын, биһигитини барыбытын бу музыка бырааһынньыгынан ититик истинник эҕэрдэлээн туран Мин бэйэм дьиэ кэргэммин кытта билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Оттон бэйэбиттэн саҕалыам дии. Светлана Тютрина диэн ааттаахпын. Мин идэбинэн музыкааммын. Сэттэ ааспыттан 16 сыл тухары высшая школа музыки үөрэммитим. Онно же үрдүк үөрэҕэ бүтэрэммин бу билигин Государственная филармония Якутии артыыската буолабын. Инструменым аата виолончель диэн. Иккис балтым бу Нария. Ийэтин туйаҕын хатаран кини истэнньэн буолар. Онтон бэйэтэ сиһили кыратык билсиһинэри. Үһүс балтым Туйгуна. Кини саха культуратын продвигайдыр диэххэ да. Колледж, ой, Культура колледж. АГИКИга үөрэнэр. Уонна бу кыра балтыбыт Валерия. Кини миигин батыһан высшая школа музыки киирэн бу альт диэн инструмеҥҥа оонньуур. Уонна кыракый самый бырааппыт күүһүүлээх киһибит Аял Тютрин. Кини билигин высшая школа музыки оскуолатыгар алтыс класска үөрэнэр. Уонна мин бу илдьэ кэллим бэйэм улахан кыыспын Асекретова Виола, высшая школа музыки бастакы кылааһын үөрэнээччитэ. Ой, Скрипкаҕа үөрэнэр. Быйыл саҥа киирдэ бу. Света, тоҕо Виола диэн ааттаабыт? Виола диэн перевода скрипка скрипка альтен болар. Аха. Этитер аата Аха, ол иһин бэйэтин инструменын курдук. Ата биһи былаана Ийэлээх аҕабыт туһунан кэпсээтэххэ, ийэбит Булун районуттан Таймылыыр нэһилиэгиттэн сылдьар. Ол иһин биһи бары бу хоту хааннаах, эбэҥки хааннаах оҕолор олоробут. Аҕабыт буоллаҕына Уус Алдан Тумулуттан Татьяна уонна Степан Тютриндар кыра уоллара Николай уонна кийииттэрэ Наталья диэн буолаллар. Биһигини отон кырар да хаптэбиттэн бу билигин бэйэм ийэ буолан санаатахха оказывается миэхэ наһаа элбэҕи уурбуттар эбит. Бу бастакы. Эн кэннигиттэн Валерия ким Нария хас сыл буолан төрөөбүт? Нария хэтте сыл буолан баран. Уу, эр баҕайы оччоҕуна хоҕотох мааны оҕо буолар. Аха, соҕотох маалы кыс буола сылдьыбытым. Ол бириэмэҕэ ынырыктык кыһаллыбыт эбиттэр. Ата бу бүтүн республиканы кэрийэн, полярный звезданы, танец психораты үҥкүүһүт этим амыстан. Сайыннаран, нар били кружоктарга, элбэх кружокка сылдьан, талааннаах оҕо биттиэннэр дьигинэ хореографическай училище кэллэрин истэхтэринэ улахан бэйэбит бу улахан дьиэ кэргэммит эдьиийдээхпит Елена Степановна Прокопьева диэн биһини барыбытын көрүстэр саамай тутаах киһибит. Кини буллаҕына бэйэтэ хореограф идэлээх буолан Тан Света, эн хореограф буоллаххына, чэ максимум төрдүҥэр дылы үҥкүүлүөн, онтон уже оҕолор эрэ үөрэтэр кыахтааххын. Онтон музыкант буоллаххына, эн хоть Алёха всю жизнь олох кырдьыаххар дылы сценаҕа олорон эрэҥҥин выступайдыаххын сөп эбит диэн. Уонна маннык наһаа үчүгэй школа баар эбит. Тоҕоһону сыллаах арыллыбыт. Онно как раз мен төрөөбүппэр арыллыбыта. Миин кытта тэҥҥэ төрөөбүт высшая школа музыки билигин хүрбэ тоҕус быйыл 30 сыла. 30 сыла. Үбүлүөйдээх сыла. Ол иһин барыта даҕаны бырааһынньык. Уонна быйыл ийэлээх аҕабыт тапталларын уонна бэйэлэрэ холбоһон олорбут эмиэ 30 сыллара. Ол иһин эһиги биһигитини бүгүн ыҥырбыккытын махтанабыт. Уонна бу манна кэлэн олорорбут ийэлээх аҕабытыгар махтал буолар уонна эҕэрдэ. Сөп, отон биһиги чоно бэйэбит аапытыттан эмиэ эйгэ биэри аатыттан иһигитини итиитик истинник бу маннык курдук үбүлэйдээх дааталарынан эҕэрдэлиибит. Доҕоттор, ону мин санатыам этэ, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, ол иһин туора олорбокко, туора турбакка WhatsApp нөҥүө ыйытыыларгытын, эҕэрдэлэргитин, уонна уопсайынан кэпсэтиибитигэр кыттыһан иһин диэхпин баҕарабын. Уонна эһиги бу суруйбут суруктаргы хайаан даҕаны билигин манна сүүрэр ыстаракаанынан тахсан иһиэҕэ. Дьэ, Света, бу хайдах бачча элбэх оҕо маннык барыта айар куттаах буолар эбитий? Холобура, эйиэхэ олохан күүс уурдулар һэ. Онтон халкыы ким эрэ холобура баҕар экономист дуу, атын идэни талыан сөп этэ буоллаҕа дии. Эһиэхэ бу дьиэҕитигэр хайдах бу маннык бэриллэн испитэй? Оттон эмиэ даҕаны ийэлээх аҕабытыттан барыта тутулуктаах буоллаҕа дии. Ийэбит бэйэтэ тихо, мирно, спокойно дьиэтигэр олорон иистэн олорор буоллаҕына, аҕабыт буоллаҕына, оттон олоҕун тухары ЖКХ-ҕа үлэлээбитэ. Но ол тухары кини сыанаттан түспэт артыыс эмиэ бэйэтэ уонна олох улахан меломан. То есть биһи дьиэбитин кырдахпыттан постоянно музыка бар. Кини не аралдьыппакка буолбакка ырыттахана с утра до вечера туох бар аан дойду музыкатын от классики до рока бардын истэн хөр. Аан дойду артыыстарын бараларын билэр. Уонна ыныр күчэй вкустаах диэхпин барабын музыкальный. Ол даҕаҕытыттан удьуордаммыт буолла. Оннук курдук буолан тахар. Уонна миэхэ наһаа элбэх буоланнар бу балтыларбар другого выхода курдук буолан Холобур оҥостор. Холобур оҥостоннор бу эмиэ маннык же барыахтаахпыт, эмиэ музыкаан буолуохтаахпыт диэн уонна тэҥҥэ мин эмиэ били кинилэри кытта көрдөхтөрүттэн ыллаһан ытын ырыа бөҕөтүн үөрэтэн даже бу дьиэбэр инструмеммын илдьэ баран бараммын дьарыктаннахпына түннүгү тоҥсуйа турар буолааччылар эдьиий аана ырый диэн кэлэн эмиэ били маленькая елочка диэн курдук виолончеллиибин онно тэҥҥэ ыллаһан үһүөн туран ыран ыллаһаллар бу кыргыттар вот уонна бу Валерияны өр баҕайы атаахтааммыт Балико эйин диэн ааттыыр дьыыппыт. Аны били э ча кыыспытын олох красивайдык Валерия диэн ааттыырга үөрэтиэххэ наада эбит диэн. Оннук случай бар, ону ааммын хатанан бараммын дьарыктан аҕай олордохпуна тоҥсуйар эдьиий, аана арый, аана арый, Баликобун дии хатыыр. Аны хоох дии дии олоробун дьарыктан дьарыктан мэһэйдээмэ диибин. Онтон эдьиий, аана арый диэн баран өр баа токуйдаан баран Валериябын диир. Эндик гынан Кырдьык даҕаны эдьиийдэрэ бу балтыларыгар, бырааттарыгар наһаа элбэх кэрэни биэрбит, бу музыкант буолалларыгар түстээбит диэххэ буллаҕа. Онтон Нария бу эдьиийин туһунан туох диэн этэй? Эн бу идэҕин таларгар, кинини кыра эрдэххиттэн кинини көрөн улааппыт киһи быһыытынан тугу этиэххин сөбүй? Оттон мин эдьиийим миэхэ бэйэбэр нуччалыы эттэххэ мин хаамай оннук подражайдыыр киһим диэххэ туох. Биһиэхэ барыбытыгар иккис ийэбит курдук буолар. Манна мин устудьуоннуу бастакы тохсус кылаас кэннэ киирэрбэр миигин хаамыы улаатыннарбыт кини буолар, кинилэргэ олорбутум. Туохха барытыгар үөрэтэр. Аха, барытыгар үөрэтэр. Оннук. Наһаа үчүгэй дии. Онтон Туйгуна бу эн арыычча атын инструменнарга оонньуугун дии иһин туспа соҕус хайысханы талбыт эбиккин. Хайдах ханааттан уонна бу туох диэн толкуйтан? Мин буоллаҕына кыра эрдэхпиттэн ыһыахтары кэрийэн фольклор жанрдарын интириһиргиибин. Тойук, особенно оһуохайы иһин интириһиргээн истэр этим, ымсыырар этим. Онно бу оскуола кэнниттэн так, Марк Николаевич Жирков атынан музыкальное училище фольклорнай салаатыгар туттарсан киирэн быйыл этэҥҥэ бүтэрдим. Аха, онтон дьэ быйыл былаана бу Арктический государственный институт культуры и искусств, народная хореографическая культура диэн салааҕа Чучеватик үөрэнэ сылдьабын. Бастакы курска. Бастакы курска. Үөрэхин бүтэрбиккинэн итиитик истэник эҕэрдэлиибит. Бу кыргыттар эрэ кэпсэтэлэр да биһиги уолаттар эмиэ кэпсэтэлэр. Айаал дороба. Аха. Айаал эн ханнык инструменнар оонньуургун сөбүлүүгүнүй уонна ол инструмеҥҥин хайдах талбыккыный? Мен ударный инструментка Инне диэн анаабытым ээ. Били тылынан да. Маннык Тарелка. Ханнык ударный инструменнардан хайдах Барабан. Ким диэн ааттаны аттаны? Ударный инструмент. Э, не диэн ааттаны. Хайдах онно бэйэн хөбүлээн ону талбытын эбэтэр дьонун талларбыттара дуу? Бастаан булаҕына мен духовой инструментка киирээри гыммытым онно туох ону туох фортепианонан хлопогунан проверяйдаабыттара онно миэхэ ударный инструментка хайаабыттара Били маннык тук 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 Ударный инструмент диэн наһаа интэриэһинэй. Эмиэ кыра сылдьаммын били туох булуохпун баҕарабын булар. Ударник хадара харахпын симтэхпинэ били барабаанынан оонньуу сылдьарым курдук. Ону төрөппүттэрим туохха дьибиттэр эмиэ. Бу туох диэн булары оркестр диэбит курдук. Эмиэ өр да тугу ааспытым. Ити били кастинг курдук ааспытым. Онтон ылбыттара. Иһин уол туохтаах эбит, слухтаах эбит диэбиттэрэ быһыылаах. Онтон кэлэн били выступайдыырбар кэлэ икки тарелка туттаран кэбиспиттэрэ. Уонна били выступайдыры кэтэһэн баран турабын хаһан били мин тугум уочаратым кэлэрин. Ой пыс пыс аҕайахта өйдөөн баран чон тукабын оччо сөбүлээбэккэбин хаалларбытым. Хэп светин не тугарын эбен билэрин Эти инструмент талааһын диэн вопроска эппиэттээри гынабын. Биһини инструмент бэйэтэ таланылар. Ити музыка үрдүк оскуолатыгар кастинг прослушивание кэллэхэн аан бастаан бу тарбахтарын тарбахтаргын көрөллөр, бу айаххын аппараткын көрөллөр. Уже аях диэн аппарат диэн буолар буолаа дии, били духовойдарга уоскун, тиискин барытын көрөннөр соответствующий инструмент профессора бэйэтэ эйигин талан ылар. Ол иһин эн ча арфаҕа биэрнэхпин барабын диэн баран хатаан бэйэн оннук талбаккын. Ага, инструмент киһини бэйэтэ талан ылар. Уонна куда распределяют, онно же баран үөрэнэҕин. Так. Онтон Валерия эн ол ата эйигин эмиэ бу инструменын альта бэйэтэ талан ылбыта дуу эбэтэр эн инники баҕа санаан баҕаратын буолуо дии мин эмиэ эдьиийим курдук холура виолончельга оонньуохпун баҕарабын дии санаабытым. Бастаан буллаҕына Алька сразу көһөрбүттэр. Скрипкаҕа, кыракый дьаҥ скрипкаҕа оонньоон бараҥҥын улаатан истэххинэ быдан биирдэ биирдэ эрэ көһөрөллөр алька. Размера улахан буолар. Бу альтын тутан олорор кыратык кэпсиэн хөп. Альтын. Мин инструменым аата альт. Кини час кинини буоллаҕына часто скрипканы кытта букуталлар. Дии. А так көрүҥүнэн скрипка маарынныыр. Только звуга басовой булан быдан виолончельга чугас. Бу Айаал ыйытыахпын баҕарабын. Эн бу музыкальнай школаҕа киирэн баран бу дьарыктанаҕын, инструмеҥҥа оонньуугун онно онно манна сылдьыбыт аҕай үһүгүн дии. Кыра Кореяҕа көппүтүм оркестры кытта Уонна соторутааҕыта Иркутскга көппүтүм. Бастакы миэстэ ылан баран кэлбиппит. Оо, эҕэрдэ дьэ олох быйаҥнаах сыл буолбут эбит диэххэ дии. Дьэ бу инструменнарынан музыкальнай дьиэ кэргэн буоларгыт быһыытынан холбура иллэҥ кэмҥитигэр муста түстэххитинэ хайдах буоларый? Ким эрэ алька оонньуур, ким эрэ хомустуу турар диэбит курдуктар. Атын хо биһи в основном дьиэбитигэн хынньана кэлэбит. Аха, онна бэйэ-бэйэбитин көрсө биһи Туту хаһан да улаханнык этиспэппит. Бары мин эппиппин дьоло Үчүгэй. Көмөлөһүччү Атын кыра төттүттэн дьоммут инник үөрэтэн биспиттэр. Бары эйэлээх буолуохтаахпытын ити биһиэхэ самый главный туохпут буолар правила дома. Биһи бары дьиэ кэргэн ийэ аҕа буолан чөл олоҕу тутуһар Света, чё мин иитэ иитэ барым. Бу наһаа интэриэһинэй. Киһи көрдөҕүнэ сыалай дьиэ кэргэн бары музыканан үлүһүйэллэр. Мен хадары бастакыбын көрөбүн быһылаах. Эйигиттэ ыйытыахпын баҕарабын. Ото уопсанан музыкаҕа сыстыгаҕа сыстыгаһа суох киһи, манна наһаа да кыратык талаана суох киһи, игин музыкаҕа үөрэниэн сөп дуо? Үөрэнэн сөп, конечно. Миэхэ үс сыл анараа өттүтүн 18 саастаах кыыс кэлбитэ. До ре ми фа соль си до да диэни билбэт этэ. Этэргэ дылы билиэтээччилэр медведь на ухо наступил. Наһаа медведь на ухо наступил буода хата кини. Эн слухтаах. Только олох тугу да билбэт хаһан да үөрэммэтэх. Филармония концергар кэлэн баран биһи инструмеммытын наһаа ыртык таптаан испитим этэ. Аны ол ийэтэ миэхэ таххан кыыспын үөрэтиэн дуо диэн. Ол мин бастакы ученицам буолар. Единственное 18 сааһыгар кэлбитэ. Уонна мин кинини үс сыл тухары чааһынай урок биэрэммин кини билигин Санкт-Петербурга музыкальнай училищеҕа поступайдаан. Оччоҕо хатыгар наһаа үчүгэй. Маннык оччоҕуна өссө биир ыйытыылаахпын. Хас сааһыттан музыка уосана киһиэхэ сабылларый? Эбэтэр олох Хабыллыбат. Ото оннук дьигитэ диэн бар. Музыка эмиэ били циркалар курдук, балет курдук эмиэ алта-сэттэ саастарыттан ылаллар музыкаҕа. Улахан профессионал оҥорор бол Оччоҕуна оҕону мин дьарыктыр буоллахпына алта-сэттэ сааттан дьарыктаан киириэхтээх. Аха. Только ол миэхэ кэлбит кыыс мин киниэхэ наар этэртим эн исключительный случайгын эн улахан баҕа санаалааххын диэн. Баҕа санааҕынан олох улахаҥҥа даҕаны барыаххын сөп диэн ол это кинен ол. Свет. Ата бу кып-кыра кыысчааннаахпыт дии. Ити наһаа үчүгэй скрипка оҕотун тутан олорор да туох. Бэйэтин аатынан ааттаммыт инструмены тутан олорор. Яра Виола, эйин кытта кэситиэхэйин. Эн хаҥа оскуолаҕа бардын дии быйыл бастыы кылааска. Оскуолаҥ хайдах эбитий? Оскуола мен, мен оскуолам наһаа үчүгэй таптыыбын. Таптыыгын. Хас сааскыттан скрипкаҕа оонньуугунуй да? Хаҥа Мен, мен Хас саастааххына билигин? Билигин хас саастааххына? Билигин Хэтте саастааххын да? Хэтте. Хэтте. Дьэ Света кыдьык даҕаны бу балтыларын, бырааттарын музыкаҕа угуйан баран аны кыыскын оскуолаҕа, музыкальнай оскуолаҕа биэрбитин хаачыйын эрдэттэн билэрим булуо бунник ааттаабыт буоллаххына да. Аха, оттон хин биир маннык талааннаах дьоҥҥо талааннаах оҕолор төрүүллэр дии саныыр этим. Онто кырар дааттан били слухтааҕын, ритмнааҕын истэр былаанньа сылдьан эрэн бэйэтэ эмиэ тэҥҥэ ыллаһар. Уонна горшогун туппутунаан миигин кытта филармонияҕа тэҥҥэ үлэлэспит киһи буолла дии. Олох балтараа сааһыттан тэҥҥэ онно илдьэ сылдьабыт. Барыбытыган бары эдэр буоламмыт, бары оҕолорбутун илдьэ сылдьабыт. Онно же үлэбитигэр, онно же сыана кэннинэн но сылдьаллар диэбит бэйэлэрин кытта ньуонньу. Күндү доҕоттор, бу маннык студияҕа уопсайынан бэйэм туохпуттан көрдөхпүнэ инструмент тута олороннор кэпсээ да кэпсээ хаҥар да хаҥар буоллахтан да хайдах эрэ тугум мэйим эргийэрэ. Ол хайаан даҕаны көрөөччүлэрбит эбии олох кэтэһэ хайа олорор буолуохтаахтар. Бу инструмент аҕалан баран тыаһатан көрдөрөллөр дуһуохту диэн. Доҕоттор Хэп күүтэбит. Олус үчүгэй бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн олороллор. Онно мин бу Николай, Наталья Тютриннэргэ улахан махтал маннык кэрэчээн, талааннаах оҕолору иитэн таһаарбыттарыгар билигин Светлана уонна Валерия толоруутугар тыыннаах дорҕоон истэбит. Ага. Тошируми Хината. Размышление день произведения. Ой, махтал! Ытыс тыаһа, ытыс тыаһа, виолончель виолончель тыаһын иһиттэхпин олох наһаа уйадыйан хаалабын, наһаа үчүгэй тыастаах. Кыдьык даҕаны киһи дууһатыгар олох атыннык дьайар дии. Чэ, Түтриннэр дьиэ кэргэннэригэр биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабытыгар итиитик истинник махтанабыт. Эһиэхэ оттон өссө элбэх айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна оттон өссө даҕаны элбии турун диэхпитин баҕарабыт. Салгыы биһиэхэ эмиэ музыканнан үлүһүйэр, музыканы дьоҥҥо үөрэтэр, уһуйар кинини ыал ийэтэ үрдүк категориялаах учуутал, уһуйааччы, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Хатастааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын директорын үөрэх чааһыгар солбуйааччыта Розалия Николаевна Шамаева ыалдьыттыыр уолун кытары Павелы кытары иккис нүөмэрдээх оҕо искусство оскуолатын үөрэнээччитэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Розалия, үтүө күнүнэн Павел. Дьэ, эһиги көрдүгүт, бу иннинээҕи ыалдьыттарбыт бэйэ-бэйэлэрин утумнаһан, салҕыы бу музыка эйгэтигэр кэлбиттэрин. Онтон эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр хайдаҕый бу? Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ музыка, музыка кэрэ эйгэтэ сыһыана инники идэбитигэр баһылыыр, баһылаабыт киһибитинэн буолар эбэбит Николаева Розалия Павловна. Кини анал үөрэҕэ суох буоллар, бэйэтэ кэрэ куоластаах ыллыырын сөбүлүүр уонна ыллыыр. Эбээбитин утумнаан, онтон мин ийэм Корякина Жанна Клавдиевна именно музыка идэтин талан, бу Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище норуот инструменын отделениетыгар баян кылааһын бүтэрбитэ. Баян кылааһын бүтэрэн баран, Бүлүүтээҕи Бүлүү куорат орто оскуолаты Чернышевскай оҕо искусствотын оскуолатыгар күн бүгүн үлэлии сылдьар. Үлэлээбитэ уже төрдөн биэс сыла буолла номнуо. Эбээбит Жанна Клавдиевна баян инструмены таһынан кини өссө фортепиано инструмеҥҥа оонньуур уонна домра инструмеҥҥа оонньуур, оркестрга оонньуур. Бу былырыын оркестр Бүлүүтээҕи оркестр, норуот оркестра Марк Николаевич Жирков аатынан Сыгый Кырнаастыр диэн операны Москва куоракка көрдөрөн турардаахтар. Баран туохтан оонньоон кэлбиттэрэ. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр эдьиийим Лира, быраатым Руслан уонна мин музыка эйгэтигэр, музыка кэрэ эйгэтигэр сылдьар буоламмыт, оҕо искусствотын оскуолатыгар үөрэммиппит, бүтэрбиппит. Быраатым Руслан баян кылааһа бүтэрбитэ, эдьиийим булана фортепиано кылааһа бүтэрбитэ. Онтон булана билигин Эдьиийим кыыһа, улахан кыыһа Даша, бу Дьокуускайдааҕы оҕо искусствотын иккис нүөмэрдээх оскуолатын хоровой отделениетын бүтэрбитэ. Ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Онтон мин булана фортепиано кылааһын бүтэрэн баран, дьэ, кыра эрдэхпиттэн музыка эйгэтигэр музыка идэтин талар эбиппин диэн сананаммын, Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище теория отделениетын уонна Арктический институт үөрэҕин бүтэрбитим. Онтон Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар билигин теория учууталынан уонна бу үөрэх салаатын директорын солбуйааччытынан үлэлии сылдьабын. Аха, дьэ наһаа үчүгэй. Ол биргэ төрөөбүттэртэн эн хоҕотох бу салгыы музыка эйгэтигэр дьар буллаҕын дии. Онтон быраатын уонна эдьиийин билигин музыканан дьарыктамматтар да? Ото именно музыка идэтин баһылаабатахтар, просто Ол эрэн олохторугар баар. Олохторугар баар. Розалия Николаевна, те эйигиттэн ыйытыахха, бу уһуйааччы киһи быһыытынан бу музыка киһиэхэ тугу биэрэрий? Музыка киһиэхэ то музыканнан дьарыктанар оҕо, музыканнан дьарыктанар киһи иһин биир инструмены кытары билсэр, ону инструмены кытары билсэригэр, фортепианоны, баяны кытары билсэригэр оҕоҕо именно бу элбэх үлэттэн, сыраттан турар буолааччы, элбэх тулууртан, үлэттэн, бириэмэни сөпкө таттаран маннык бириэмэни сөпкө туһанарга уонна дисциплина диэҥҥэ үөрэтэр оҕолорго. Аха, оттон Павел ханнык инструмеҥҥа оонньуур? Мен фортепиано оонньуубун. Онно бүтэ. Бүттэ дии. Хас сааскыттан оонньуугун? Хэттес хэттэ саастан оонньуубун. Хэттэ сааскыттан. Хэп, хэп. Бу Розалия Николаевна хайдах ханааттан фортепианоны биэрэр эппит диэн? толкуйга кэлбит? Тоҕо фортепиано? Биһи отон Тоҕо эбээтин курдук бу баян этерим буоларый? курдук үлэ таһынан, үлэ таһынан фортепиано инструмент, любой инструмент все-таки дьарыгы уонна били эппитим курдук ирдиир. Ди онон балана дьиэҕэ оонньуубун, эбээбит оонньуур, баяҥҥа оонньуур, домраҕа оонньуур, дьиэҕэ оонньуур буоламмыт фортепианоны ону истэн дуу, эбэтэр кини музыка все-таки музыка кэрэ эйгэтигэр сылдьар буолан, музыка сыһыаннааҕын көрөммүн, бастакы кылааска бараммыт фортепиано инструмеҥҥа холонон көрүөххэ диэн буолла. Аха, маҥнайгы кылааска бардыбыт, уонна бу Дьокуускайдааҕы оҕо искусствотын иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар бараммыт туттарсан көрдүбүт. Киирдибит уонна номнуо билигин сэттис класска үөрэнэ сылдьар. Бу олус сыралаах өйдүөхпүн баҕар. Манныгы өйдүөхпүн баҕарабын. Холобур, эн бу оҕоҕун илдьэн баран оонньуурун бэйэн илэ хараххынан көрөҕүн да? Киэн бастакы оонньуурун, кини бу төһө музыкаҕа дьулуурдааҕын. Туттарсан, хин биир туттарсарбытыгар булана, онно бэйэтэ туохтаах экзамен буолар буолла. Экзамен ритмы бэрэбиэркэлииллэр, ыллырын бэрэбиэркэлииллэр, тарбаҕын көрөллөр, хайдах ойнорун көрөллөр. Хин биир маннык фортепиано тутан хабан көрөллөр буолла. Уһуйааччыттан учуон элбэх Дьэрэ көрүөххэ иҥэрэ Павел хайдах бу фортепианоҕа оонньуурун. Дьааны наһаа үчүгэй дии, ха. Өссө иккиэн оонньуугут дии уолгутунаан дии. Дьара ону көрө хара. Үчүгэй. Бу маннык оонньуургут улахан сыраттан, үлэттэн тахсар буоллаҕа дии. Элбэх киһи холобура музыка музыка оскуолатыгар биэрэн баран бүтэһигэр дылы бүтэрэр оҕо иһин аҕыйах буоллаҕа дии дии. Аха, ону бу хатах таһаҕыт, иһи хатаска олороҕут дии. А, хатаска үлэлиир буоллахха дии, аха, просто атын оскуолаҕа үөрэнэр аха. Онтон дьэ бу дьиэ кэргэҥҥитигэр эһиги үһүөҕүт уонна уоллаах ийэ биир дьарыктаахтар, ону киһи аайы холобура дьарыктанар буоллахха дии, туспа-туспа оскуолаҕа сылдьар дьон быһыытынан дьоно аҕаҕыт холобура баҕар киинэйин көрүөн баҕарар буолуо дии бииргэ. Ону дьонноро наар фортепиано оонньууллар да эрэ. Хайдах сыһыаннаһарый бу дьарыккытыгар кини? Биһи папабыт ото биһини өйдүүр, өйүүр, биһиэхэ то бириэмэ биэрэр, дьарыктанарбытыгар бириэмэ биэрэр, онто киниэхэ эмиэ киинэ көрөргө бириэмэ биэрэбит. Биир оннук бириэмэлээх буолабыт. Бириэмэни сөпкө аттара үөрэнэбит буоллаа дии бары дьиэ кэргэн не только оҕо биир оҕо эрэ буолта, а дьиэ кэргэн бары бииргэ бириэмэни сөпкө аттара үөрэнэбит. Сөп, бу маннык музыканнан дьарыктанар буоллаххына, холобур, мин оҕобун фортепианоҕа биэрдэхпинэ, кини хас сылынан ситэн пианист буоларый? Аантан билиҥҥи оскуоланан эттэххинэ, билиҥҥи биһиги оскуолабытыгар предпрофессиональная программа диэн баар һэ. Ол буолана бастакы класстан ахсыс класска дылы үөрэнэллэр. Аҕыс сыл үөрэнэллэр. Ол аата алта саастарыттан, алта аҥаар саастарыттан киирэн баран аҕыс сыл үөрэнэн бүтэрэллэр. Или буолана чэпчэки программалар бааллар, хороҕоро араас-араас оскуолатын, биһиэхэ холоро Хатас оскуолатыгар Түөрт сыллаах программа. Түөрт сыл дьарыктанан баран оҕо оонньуур буолар. Бу маннык. Аха, оонньуур буолар. Бэйэтин программатын сөп түбэһиннэрэр, бир сылга экзамен туттарар, технический зачет туттарар. Именно программанан тэҥҥэ барар буолар. Импровизациялыгыт дуо? Аха, импровизация баар буолар. Импровизация бир олору импровизация диэн любой инструмент кытары даже ансамбль оҥоруохтарын оҕолор холбоон фортепиано, флейта, например, или любой инструмент фортепиано, домбра буолан ансамбль диэн предметтаахтар фортепиано үөрэнэр оҕолор. Биир фортепиано буолбакка, фортепиано, ансамбль, бу сольфеджио, слушание музыки, музыкальная литература ити предмекка барытыгар үөрэнэр. Үөрэнэ кэлбит оҕо. Аны ол холоро Павлик кини билин хептэхыл үөрэнэр ди ити предметтарга барытыгар үөрэнэр. Бу сольфеджио, слушание музыки, музыкальная литература уонна ансамбль уонна бэйэтин специальнаан фортепиано төрүүр. Ото мин истибитим курдук уопсанан музыканнан дьарыктанар дьон диэххэйин оҕо эрэ буолбакка атын уопсанан музыканан дьарыктаннахтарына олох бу мэйиилэрин сайдыылара олох атын буолар дииллэр. Музыкант эрэ музыкант эрэ өттүнэн буолбакка бу олох ханнык баар хайысхаҕа ситиһиилээх буолаллар диэн истибитим. Ол кырдьык да. Ото тэҥҥэ оҕону отону көрөн олорор. Тэҥҥэ илиитэ таҕа барыта үлэлиир педаль бар фортепианоны ыллахпытына. Оны тэҥҥэ успейдаан нотаны ааҕан оонньуон наада, тэҥҥэ хөп түбэһиннэриэн наада. Ол ансамбльга тэҥҥэ атын инструмены кытары тэҥҥэ сөп түбэһиэн наада. Били холобур этэллэр дии, били айар куттаах айар куттаах буоллаххына левый бу хаҥас полушариен хайдар дииллэр ду бу манна буоллаҕына музыканан дьарыктанарга бу мин санаабар оттон Иккиэннэрэ тэҥ. Икки өттө тэҥҥэ хайдар быһыылаах. Аха, уонна оскуолатыгар математика да предмеккэ сөп түбэһэннэр. Именно оҕолор көмөлөһөр, көмөлөһөр. Үөрэххэ хайдаххыный пап? Марата үчүгэй. Да. Бэрээдэктээх бэрээдэккэ үөрэтэр диэтэ дии ийэн. Оо тэн этитиитэ суох бэйэн дьиэтээҕи үлэҕин оҥороҕун, хаһан даҕаны иккини ылбаккын да. Павел, Төһө сөбүлүүгүнүй бу оонньуургун фортепианонан? Эбэтэр ийэн эрэ. Уонна эйиэхэ тугу биэрэрий? Уопсайынан оонньоотоххуна туох эмит туох уруһуйданарый эн хараххар? Мин сөбүлүүбүн. Онтон үчүгэйдик токуйдуубун, түргэнник токуйдуубун. Бүтэ. Өссө бу фортепиано таһынан ханнык инструменнарынан оонньуон этэй? Гитараҕа буолуо. Гитараҕа оонньуугун да түбэ? Ото билсиспитим, онтон бырахпытым. Арааһата фортепианоҕа оонньуур оҕо гитараҕа тутатына үөрэнэрэ буолуо дии. Арыччы чэпчэки буолуо да? Фортепианоттан фортепианоттан тахсааччылар дии атын музыканнар холобур фортепианолар буоллаҕына гитаралыыр да буолааччы. Бе араас-араас инструмент бэйэтин тугар бэйэтигэр ыарахаттардаах буоллаа дии. Тус-туспа инструмент, тус-туспа струна, тус-туспа холоро фортепиано клавиатураны кытары. Этэргэ дылы физическэй даннайдара даҕаны ирдэнэр буоллаҕа. Фортепиано туох дииллэрий били туох пальчики дииллэр этэй? Музыкальные. Музыкальные пальчики дииллэр да. Эми катар киһи кырдьык көрдөҕүнэ Кэтэр тарбаххын Була. Аа, ити диэмэн. Онтон бу үрдүк музыканы күнэтэ истэр киһи холбура атын музыкаҕа туга хайдах буоларый? Холобура, подросток буоллаҕын диэн, онно атын хайысханы истэҕин да, сөбүлүүр музыкалааххын да. Кырдьык даҕаны, ханнык жанр? Барытын элбин. Классикаттан саҕалаан, рок, да? Урок хөбүлүгүт, урок истэчи, урок истэчи. Истэчим хоға атан хөбүлүбүн. Ата Розалия яха хайдаға биле классическай үрдүкү музыканы күннете истэҕин, оҕолорго үөрдэҕин, онтон бу бэйэн эмиэ хөблүүр ырыалардаах онно нотата атын, биэриитэ атын буллаҕа дьону хайдаҕай? Антон бэйэм классическая музыка таһынан онто саха эстрадатын истэбин сөбүлүүбүн, нууччалыы эстрадалары истэбин. Онтон уонна концерттарга бу дьиэ кэргэмминээн уолбунаан кэргэмминээн концертка сылдьабыт. Симфоническай оркестрга эмиэ истэбит, филармонияларга саха филармониятыгар сылдьабыт. А так булана аха иһиттэххинэ иһин биир уже бэйэҥ били музыкальный өттүгүнэн теоретический предмет үөрэтэр буоллаам диэн Хин биир аҥаардыгын бу бастакы чааһа кэллэ, иккис чааһа кэллэ, ханнар главная партията буолла, бу ханныгар тональная көстө диэн хин биир маннык аҥаарды олорон, оны хин биир маннык теоретический истер буоллаан дии. Разбор оҥорон. Боростой киһи курдук буота. Ата биһиэхэ бу сахабыт сиригэр музыка төһө сайдыылааҕый? Ой, саха сиригэр сайдыылаах, сайдан иһэр. Уонна бу оркестр инструменнара, бу симфоническай оркестр биирдии даҕаны холобура духовой инструменнар, бу струнный инструменты сайдан аайыллар. Уонна нуччалыы качество үрдээн иһэр. Качество. Ситиһиилэрэ даҕаны элбэх. Павел онтон ханна күрэхтэргэ эн кыттаҕыт да? Конкурстарга кыттабыт онтон Кэккэ ситиһиилээххит дии. Наталья Николаевна. Иккиэн ансамбль бу ансамбльга оонньооммут. Павлик бэйэтэ конкурска кыттар, фортепианотын конкурсугар кыттар. Уонна бу иккиэн ансамбль үөрэтэммит музыкальная семья. Музыка для всех проегынан музыкальная семья диэн күрэххэ кыттыбыппыт. Республиканскайга уонна иккис место буолбуппут. Ол таһынан булана бэйэбит бу Хатастааҕы искусствотун школатыгар бэйэбит музыкальная семья диэн проектаахпыт. Ол онно эмиэ былырыын 2001 ылаха бастакы миэстэ буолан турардаахпыт. Дии, наһаа үчүгэй. Павлик, бу оскуолаҕын бүтэриэҕин, музыкальнай оскуолаҕын, бэйэн оскуолаҕын бүтэриэн, онтон олоххун салҕыы музыка суолунан айаннатар былааннааххын дуу, эбэтэр атын тохтору көрдүүгүн дуу? Ну, Нэрэ турлаанардаххыный олоххор, оскуолаҕын бүтэрдэххинэ ханнык үөрэххэ киириэххин баҕараҕын? Хочется, не хочется. Хин оҕо халайара булуо дии бу төһө даҕаны талааннаах оҕо буолбутун иһин күн аайы баран бу инструмеҥҥа оонньуур уруок кэриэтэ курдук буолар былааҕа күн аайы математикаҕа үөрэтэллэрин курдук дии А то биһи сыалбыт именно бу холору төрөппүт быһыытынан мама папа быһыытынан төрөппүт быһыытынан биһи оҕобутун ол бастакы кылааска туттарса барарбытыгар именно кини музыкант буолуо диэн эрэ сыаллаахпыт именно бэйэтин олоҕор бу музыка кэрэ эйгэтэ бу музыка кэрэ эйгэтэ сыһыана сыһыаннаах буоллун диэн биэрэр буоллахпыт именно музыкант диэн буолта ол бэйэтин үөрэҕэр көмөлөһөрүгэр бу именно математика да предмекка точнай да наукаларга көмөлөстүн диэн сыаллаах соруктаах туттардахпыт дии биэрдэхпит дии Тыгыдьык даҕаны үөрэҕин да бүтэрдэҕинэ бу улахан киһи олоҕугар киирдэҕинэ музыка туннаар аттыгар бар Маннык диэн истибитим мин холобура музыка оскуолатын бүтэрбит оҕо музыкант бу үчүгдүк оонньуур киһи нейроннай связьтара бу истребитель самолеттар бааллар дии ол ону опыттаан көрөр лүөччүктэргэ тэҥнээх Дьэ, музыканан үлүһүйэр, музыканы үөрэттэр оҕолорго бу оҕолору, учууталы кытта билистибит. Онтон салгыы бу музыка оскуолата диэн хайдах эбитий? Биһиги Сашалыын оҕолорбутун кытта наһаа үчүгэй кэнсиэргэ сылдьан кэлбиппит. Музыка оҕо искусствотын иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар ол туһунан төрөппүттэр бу эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр кыратык даҕаны сэгэтэн көрөөрү сюжет оҥорбут ону көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Павел Захаров. А страна у нас такая, нету ей конца и края. Ей то Руководитель Светлана Валерьевна Жданова, концертмейстер Алена. Биһиги оҕолору барыларын оттон ылан үөрэтэ сатыыбыт. Төһө да төһө кыалларынан биллэрин курдук улахан бай конкурс бу бүтэһик сылларга бу быйыл буоллаҕына 600 заявка киирбитэ бу оскуолаҕа туттарсааһыҥҥа ол ити 30 бюджет миэстэтигэр. Оҕо музыка диэн хаамый главное диэн оттон бу всесторонне арылларыгар да всесторонне сайдыытыгар олох музыкальный үөрэхтээһин олох наада. Музыкант да буолан тахсыбатын, музыкаҕа хаһан эмит үөрэнэ да сылдьыбыт буолла иһин биир олоҕугар, тус олоҕугар иһин биир наада буолуоҕа уонна көмөлөһүөҕэ. Саҥа тахсар күннүүн сырсыһан, Бүгүн эрдэлээн турдум мин. Ийэм нарын мичээрин санаата, Мичээрдиир миэхэ күн уһугунна аласы Хара түүнү киэрэ кыйдатан Саҥа үмүт күнү уруйдан Күөрэгэйдин дууһам ыллата Нөрүөн-нөргүй саҥа күн Нөргүй үтүө сарсыарда Туругуруҥ бар дьоном, туругуруҥ. Нөрүөн нөргүй саҥа күн, нөргүй үтүө сарсыарда. Туругуруҥ бар дьоном, туругуруҥ. Үмүт күннээхэ аҕаллын, олох саҥа дьикти көстүүтүн. Үлэ-хамнас барыта табыллары, дьон өрүтүн көтүтүн. Көрдөһүөм этэ бу күнтэн, миэхэ самай күндү бэлэҕи, сүрэҕим сөбүлүүр кыысчаана, бэлэхтэтин эйэҕэс мичээрин, нөрүн саҥа күн, нөргүйдэ сарсыарда, туругурун бар дьоном, туругурун. Нөрүөн нөргүй саҥа күн, нөргүйдэ сарсыарда, туругурун бар дьоном, туругурун. Күндү доҕоттор, мин мин дьиэ кэргэним, мин республикам диэн Саха сиринээҕи эдэр ыал конкурстарын кыайылаахтара бүгүн ыалдьыттыылар доҕоттор көрсүҥ Айталина уонна Дмитрий Петровтар бэйэлэрин оҕолорун кытары. Төрө доҕоттор. Иваны кырдык саҕарыйан биэриэххэйиҥ. Киэҥ-куоҥ дьэ ыал кэллэ. Айталина Дмитрий өссө төгүл бу күрэххэ кыайыылаах буолбуккутунан эҕэрдэлиибит. Уонна бу биһиги Сашалыын туох Дьокуускай Дьокуускай иһинэн буолбут күрэҕи ыыппыппыт. Онно төһө даҕаны чаҕылхай ыаллар кэлбиттэрин иһин Эһигини көрөн тутатына аха кыайыылаахтар быһалаах диэн хайдах эрэ хэрэй анаабы. Аан бастаан биллэр этэ. Махтал. Төһө бэлэмнэммиккитий? Биһи бастан туран махтаныы этибит Министерство труда, социальной защиты бу күрэҕэ тэрийэн ыыппыттарыгар уонна управление общественных связей уонна молодежной политики окружной города Якутска оны бэйэбит Сайсарскай округтарбытыгар биһиэхэ күүс көмө буолбуттарыгар бу күрэххэ кыайыыбытыгар кинилэр улахан оруоллаахтар этэ. Уонна Бэлэмнэниибит буоллаҕына, оттон күүстээхтик барбыта дии. Сөп. Киэһэ аайы үлэ чааһыттан кэлэн олох айаан да олох үчүгэйдик кыттыахтаахпыт. Хас биирдии сыыһабытын барытын көннөрө-көннөрө диэбит курдук. Ийэбит хаамай туохпут ийэбит барытын быһаарааччыбыт. Бу кимий, бу ким хаһытыылар уйра? Ааты ким диэни? Мичийэ, Мичийэ. Мичийэ. Ыал кэтэһиилээх. Үс ол кэнниттэн дьэ кэтэһиилээх кыыспыт аха. Мичийэ. Уолаттаргытын билиннэриэххэ. Улахан ол Аял диэн. Үдүкчү уолаттар. 12 сааһын боотуртаата туолбута, уонна орто уол Айтал 10 саастаах, уонна Мичил 7 сааһын туолар. Бары Саха политехническэй лицейгэ үөрэнэллэр. Үчүгэй. Бу баттахтара барыта иккиэн үһүөн тэҥ дьүһүннээхтэр эбит. Сайын краскалаах. Манна төрөөбүттэр. Сайын ити краскалаах. Ити маамаларын краскалара хаалан хаалбытын. Эхо, бастаан убайдара краскаламмыт буолуохтаах, онтон үтүктэн. Ата бары түктэллэр аха. Биир ким эрэ Сөптөҕөттөр, эһигитини бу кыдьыктаҕаны хайдах талан булан ылбыттарай? Онда хайдах иди сананан инни конкурска кыттыбыккытай? Биһи бастан туран куоракка буолар били куорат ыһыаҕар буолбут дьиэ кэргэн күрэҕэ диэн биһиэхэ интернет ситимигэр наһаа элбэх туох кэлбитэ, смс кэлбитэ. Бу манна кыттын, холонон көрүн, бэйэҕитин диэн. Биһи эһигини туттан да. Били подписчиктартан диэххэ сөп. Билэр да дьоммут ыппыттара, билбэт да дьоммут смс, WhatsApp быһыытынан кэлбитэ. Ону буоллаҕына эһигини кыайыылаах курдук көрөбүт диэн. Наһаа элбэх кэлбитэ, уонтан таха смс кэлбитэ. Ону буллаҕына, ой бу наһаа элбэх сүрүбэт элбэх кэллэ бу. Холонон көрүөххэ диэтибит. Холонон көрбөппүт, оны бастаан оҕолорбутуттан ыйыттыбыт, оҕолорбут сөбүлэһэр буоллахтарына кыттыахха диэн. Ото аҕаҕытыттан ыйыппатыгыт да. Бастаан бэйэбит иккардыбытыгар сөбүлэһэн бараммыт. Оҕолортон Тутатынан сөбүлэспитин да. Антон сөбүлэһэр булам. Кэргэним тугу баҕарарын өйүүр буллам. Холобура мин мин эрэ бэйэн тугуна дьарыктанаҕыный? Ханна үлэлиигиний? Мин бэйэм туохха үлэлиибин? Институт проблем нефти и газа үлэлиибин. Научный сотрудник. Онно в основном биһилэбит туох геология буолла дии. Сир сир тугун баайын чинчийэбит. Нефть, газ. Ханна үөскүөн хөбүн, хайдах условия үөскүүрүн чинчийэбит. Ата эн бэйэн кыра дакыттан инник хадыр сыанаҕа сыстыгастааххын дуу эбэтэр Оскуола хадьа маннык кыралаан ылдыр этим. Ол иһин көстөр этэ. Хадда билсибикките, хадда үөскээбите дьиэ кэргэҥҥит? Биһи буллаана туох университетка студенты дэмсибиппит. Онно буллаана мин библиотека онно курсуппун кытары үлэбин бүтэрэн бараары турдахпына бу кэргэним Уруок ахтылар этэ. Ону мин однокурсник биир дойдулааҕа буолан хаалбыта. Онно баран кэпсэтиэххэ диэн однокурсник эппитигэр барсаммыт онно онтон билсэн хаҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн били биир туохха корпуска үөрэнэр буоламмыт көрсөр этибит. Бастаан привет, маннык доҕордуу курдук сылдьыбыппыт. Онтон киэһэ аайы таххан еще баатык теплый озеро устун күлэйдиир этибит, киинэҕэ сылдьар этибит, Лена кинотеатрга. Онтон оннук уже үөскээн барбыта. Чэм тептер төннөн иһиэххэйиҥ. Сөп ол доҕотторгут табаарыстаргыт билбэт дьоҥҥут суруйдулар, ыыттылар дьэ иһигитни кыайыылаах курдук көрөбүт диэт онтон. Онтон булаана туох киэһээтин бэлэмнэнэр буоллубут. Папабыт хойукка үлэлиир буоллаа дии. Онно дьэ бэйэбит билиһиннэриибитин, талааммытын чочуйаммыт, киэһэ аайы оҕолорбун кытта тылларын үөрэтэн, талааммытын буллаҕына ыллааппыт уонна үҥкүүлээбиппит. Дьонум буллаҕын бу бэйэм буллаҕым маннык туоҕунан инструмеҥҥа оонньообуттара, сахалыы инструмеҥҥа барабаннаабыттара, дүҥүрдээбиттэрэ. Аха, ону бэлэмнэнэммит кыайылах буолан таҕыстыбыт О, айда маннык гыныха. Ин сразу туохха тутатына туохха бile финалга кэлээригин. Самый самый ыарахана туохха булааччы ди. Бile хаамай хагалынтыгар. Бile те бастыкы күн. Те кыттар өппит дии оҕолоргутун кытта көрүстүү хаятыгы те бары бу зал зал ототугар хомуннубут онтон же Я маннык гыныахха. Онтон кэнники туох иһин хуох да. Ээ, чэ, айка. Туох баарына диэбит курдук. Бар, бар, бар. Оннук эми түгэннэр бар булуохтар. Бар булааччылар. Аты били Ону хайдах туоругут? Биһи буллаан наар дьиэҕэ баар буоллахпыт дии, ол иһин мин бэйэм оҕолорбун кытта наар күн аайы дьарыктанабын. Очо сценарий нэнэн токуда. Аха, се бэйэм Наһаа үчүгэй үҥкүүлээх иһин этигит. Дьону иһин бартын бэйэн турордум. Аха, бэйэм Тылгытын туруорум. бартын Бэйэм бэйэн. булаана идэбинэн бухгалтербын уонна хореографпын буллаа дии, ол иһин ити чааһыгар туохпун тон били ханнык үчүгэй өрүттээҕин уонна ханнык конкурска бассыан сөбүй диэмин ити көрөбүн. Ханнык хамсаныылар зрительгэ быдан күүскэ Оннук курдук. Оны папабы булааны били киэһээдер кэлэн бэлэмнэр булаадьы холбоһон билэмнэнэр. Ону кырдык паника ин диэбитэ. Хаамай долгуйааччы мин. Хаамай долгуйааччы папабы били тылын умнаарин Ити баар дьиэ бэлэмнэннэргин диэбит курдук. Онтон аны күрэх кэмигэр биирдэ тылы умнубатыгыт. Ох. Хата шөбатык. Хаддар бэйэтэ маннык арыллан шөбатык бараабыта. Табыллан испитэ шөбатык. Хаддар ха били эрэллээх баайдык хэп. Онна оҕолор эмиэ арылланнар олус үчүгэйдик бэйэлэрин тылларын умнубакка, онна чөй баайдык тэҥҥэ ыллаһан, үҥкүүлэһэн олус үчүгэйдик кыттыбыттара. Наһаа элбэх били биһиэхэ оруолу оҕолор оҥорбут буолуохтаахтар, плюс бөҕөнү ылбыппыт. Тэҥҥэ били бары бары биир киһи курдук тэҥҥэ бары саҥаран, бары ыллаан, бары үҥкүлээн, бары маннык сахалыы инструмеҥҥа оонньоон. Аны бүтүн Россиятааҕы күрэххэ бараары сылдьаҕыт. Аны ти куоракка кыайан кыайан бистибит. Кыайан бараммыт республикаҕа бараҕат диэтилэр Бүлүү куоракка. Биһи ол туһунан былааннаабатахпыт даҕаны диэбит. Сайын уже былааммыт атын этэ. Ол күн ол киһи ол буламы барыта уларыйа. Аны бу кырабытын Дагатан дагатан истэ э бу көрөөчүлэрбитигэр хайыххайны бу куораттааҕы күрэххэ бирииһэ туохатай? Бирииһэ 100 тыһыынчата. Ото республиканскайга? Республиканскай бүтэр 300 тыһыынчата. Онтон Россия киэнэ хаһый? Россия киэнин билбэппит. Онтон будан улахан буолуохтаах. Улахан буолуохтаах Оннук оннук буола. Олох Саша бэйэтэ кытта курдук интеллигент Үс тыһыынча. Онно булаана били куоракка кыайдахпытына диэн хэп оҕолор буллаана баҕа санаалара муораҕа барабыт диэн этэ. Хэп ол иһин стимуллара олус күүстээх этэ, ол иһин кыайан бистибит. Ону ол кыайан бараммыт билиэт ылбыт муораҕа. Ата баҕа санааҕа туолла. Баҕа санаалара туолан, ди. Наҕараада курдук булаҕа дикиннэргэ, наһычыды көрөппүттэригэр, үҥкүлээбиттэригэр. Оннук, онтон Бүлүү куоракка бу кыра кыыспытын ин бүтүннүү айаннаан, тоҕус чааһы быһа айаннаан тиийэн конкурспут эмиэ олус улахан күүстээх тэрээһиннээх. Эмиэ кыайаммыт олох соһуччу үөрүү били олох биир баҕа улахан санаабыт республикаҕа кыайбыт киһи диэн баҕа санаалаах этибит. Республиканскайга кыттыбыт программаҕыт эмиэ бу городской программаҕытын Аха, били манна улаан ити куораттааҕы ити туох молодежной политики туохтар олус көмөлөспүттэрэ режиссер буланнар бу туохпутун бүтүнү талааммытын чочуйан тылбытын аха таҥаспытын чочуйаннар таҥаспытын арый саҥардан эбэн сабаан иин ол иһин олох күстээх үлэ барбыта Өссө апгрейдтанныгыт. Чөй бай. Онтон билигин бу бүтүн Россияҕа бараары сылдьан хайдах бэлэмҥит хайдаҕый? Эһиил барыахтаах. Эһиил болар Эһиил буллаҕына алтынньы ыйга диэн. Точнай диэн, һэ? Биир курдук устан ыытабыт быһалаан. Точнай тугун билбэппит даҕаны. Хох тоҕус слоялаан пока. Ону буллаҕына быйыл була былырын кайбыттар кытталлар, биһи буллаҕына эһиил кыттабыт. Ол иһин эһиилгиттэн таһаҕалыырбыт болу. Сөп, аялтан ыйтыхын. Аял. Манна курдук наһаа активнай, туох баар көхтөөх, туох баар конкурска кытын да кытын буолар төрөппүттэрдээх. Наһаа үчүгэй. да? Бу күннээҕи олоххут бу дьиэҕитигэр хайдах ааһааччыный? Тугу гынаҕытый бииргэ? Элбэх оҕолоох. Тугунан дьарыктанаргытын сөбүлүүгүтүй? Онтон бары үлэ настольная играны үлэ Бары бииргэ. Дии былырыын биһиэхэ биэриибитигэр кинилэр видео нөҥүө тахса сылдьыбыттар онно хайдах курдук кинилэр остуолга олорон оонньуулларын көрдөрбүттэр хайдах курдук түмсүүлээхтэрин көрдөрбүттэрэ ханнык оонньуулары оонньуугутуй Онтон хабылык хаамыска бес ойбон бес ойбон оны ким түргэнник эргийбит Били эрийии диэн. Аял, ото бу оонньуулары ким эһиэхэ үөрэтэрий? Ду эн бэйэн үөрэнэҕин ду? Хо, ийэлээх аҕа. Ийэлээх аҕан. Онтон дьиэтээҕи үлэҕитин оҥороргутугар ким көмөлөһөрүй? Онтон хин көмөлөһөлөр өйдөөбөтөхпүтүнэ ыйытааччыбыт. Ото эн бырааттаргар көмөлөһөҕүн? Оттон аха билбэтэхтэригэр. Үөрэххитигэр хайдаххытый? Оттон нормальный. Оттон ардыгар үйүлааччыбыт. Сүгүн телефонунан оонньоппокколор бу төрөппүттэр олох туох бөҕөтө, активнай бөҕөтө. Наһаа үчүгэй төрөппүттэр. Бу бу кыра киһичээн эмиэ ырыаһыт иин буолуох көрүҥнээх дии. Аха, туох испэр сылдьыаҕыттан, беременный сылдьыахпыттан араас күрэхтэргэ кыттабыт. Билигин музыканы наһаа үчүгдүк истэр. Музыка таһаата эрэ үҥкүлүүр, тэҥҥэ ти ытыстаһанар, үҥкүүлэһэр. Ол иһин музыкальный буолуох курдук аха. Музыка тэтимин тутар диэн. Буолар буллаҕа дии. Дмитрий, өссө дьиэ кэргэҥҥитин кэҥэтэр былааннааххыт дуо? Ата бу бэһэспитин кэтэһэр дьабыт. Кистээбэккэ. Былааммыт тем пока онон бүтэр. Оччоҕуна аныгыскы сылга российскай конкурска өссө Бес оҕолоох. Бес оҕолоох кытта бараар дьэ тэҥҥэ буоллахпытына. Биллиэхтээхпит. Айталина маладьыас бу ийэ сылыгар оруобуна бэһис оҕотун күн сиригэр көрдөрөөрү сылдьар эбит. Онно эмиэ хаччы биэрэллэр. Хайдах эбитэ буолла? Ол чааһын Ол иһин билбэт. Дьэ бу киһи эрэ кэрэхсиир дьиэ кэргэнэ, эдэр баҕайы ыаллар туох үгэстэрдээххитий? Хайдах күҥҥүт атаарарый? Сайыҥҥытын хайдах атаараҕытый? Биһи сыл ахсын традиция курдук бары дьиэ кэргэнинэн фотосессиялыырбытын сөбүлүүбүт. Наһаа үчүгэйбит көрөргө. Бастаан биир этибит, онтон икки оҕолоохпут, онтон үс оҕолоохпут эбиллэн иһэбит, ону халыҥаан иһэбит, икки эбээбит уже бу хэттэ буолаары сылдьабыт диэбит курдук наһаа үчүгэй көрөргө. Аха, уонна айылҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт, аҕабыт уолаттарын кытта эбэһээт бултууллар саас күһүн. Уонна сайыҥҥы бириэмэбитин дэриэбинэҕэ таарыһатыыбын, бэйэм Усалдантан сылдьар буоламмын онно дойдубар таххабыт. Онно кэргэним бу Хаҥалас буолан булгунньахтаахха таххаммыт эмиэ өрүскэ Хата чугас. Чугас, аһаа. Икки өттүттэн арыый чугас буоланнар аһаа. Санаатахпытына бараалабыт диэбиккин. Ыллыгыт да баран Ыллыбыт даҕаны массыынабытыгар олордубут да барабыт. Оҕобут кыра айын диэн буолбатах. Оннук иин буотах. Олох төрүөхтэриттэн барытыгар тэҥҥэ Олор уже айаннаан. үөрүйэхтэ айанныы буоллахпытына, чэ таҥаскытын хомунуҥ диэтим да барыта бэлэм. Уже оннук үөрэн хаалбыттар. Бу конкурс да буоллун, ити айан да буоллун, опсайынан кыра эрдэхтэриттэн кыттыып буоланнар, маннык сыанаттан иин толлубаттар. Тэҥҥэ суох оннук иин диэбэттэр. Холобура, һэ, чү баадик тэҥҥэ давай диэн иһэллэр. Бэйэбит курдуктар, кыра эрдэхтэриттэн дьыссаат эрдэхтэн били хайаабыт буоламмыт чү баадик тэҥҥэ кыттан иһэллэр. Ырыа буллааллыыбыт, үҥкүү буллаан үҥкүлүүбүт диэбит курдук. Айталина бэйэҥ кыра эрдэххиттэн үҥкүлүүгүн дии? Аһаа, мин кэнчээри оҕо Огурцова ансамблыгар үҥкүүгэ сылдьыбытым, ырыатыгар да сылдьыбытым. Аһаа, 11 класска бэйэм сольный концертаабытым. Мигин билигин миэхэ аһаа ырыа олох ырыа үҥкүү миэхэ олус кыра эрдэхпиттэн чугас. Онтукатын була миэхэ Онтуотун булааны били ыал буолан бараммын, онтон били хүтэн хааллаҕа дии, оҕолонон олордоҕум дии, сыана сыанаттан тэйэн хааллаҕым дии. Онтойгун киһи суохтуур эбит. Сөп, суохтуур, ахтар. Ол иһин били конкурстар буолаллар. Били бу маннык конкурстарга дьиэ кэргэн күрэҕэр дьоммун сыһыаран олох кэргэммин били суох диэбэт гына уже ыллыыр даҕаны тэҥҥэ үҥкүүлэһэр даҕаны чэй баадык. Онтон кэнники онтон бэйэтэ дуоһуйууну ылан киирэн барар буоллаҕа Чэй баай онон тэҥҥэ наар поддержка буоларыгар махтаныахпын баҕарабын диэххэ. Ыллыыны ыллыыр өссө ыллыахха бу үҥкүлүүр миэхэ үҥкүүттэн олох хаамай куттанара буол. Үҥкүүгүт хайдах Хотугулуу үҥкүүтэ. Наһаа үчүгэй били сайынын конкурска наһаа туох диэххэ сөбүй? Выигрышный диэххэ да, нууччалыы Выигрышный диэххэ сөп северный үҥкүүнү. Тэтимэ. Тэтимнээх, били дьону били туох бөҕөтүн ылаҕын. Энергия бөҕөтүн биэрэҕин зрительга. Онон олох хаамый таппыт туохпут ити үҥкүүбүт буолар. Бот үҥкүүтэ. Ото бу өссө боотурдарбытын кытары кэпсэтиниэххэйин булла. Бу кыра буолбут ким диэн Мичил диэн этин. Мичил. Мичил. Иллэн кэмҥэр тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүр? Сүүрэргин өбүлүүн да? Мичилге микрофон бар да? Микрофон. Микрофон биэриэххэ наада Мичилге. Сүүрэргин өбүлүүн да? Дэрэ Мичил, иллэн кэмҥэр тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүнүй? Тугунаргын сөбүлүүгүнүй? Дьиэҕэ тугунаҕыный? Убайдар. Оҕо көрөбүт. Убайдар таанньыгын да? Саҥара инэ микрофон. Убайдарбын. Убайдарбын кытта ньука. Ньү, дүгү. Онтон Айтал айтын үчүгэйдик көрөн олорор. Та кэпсээ бэ. Ата Айтал микрофонна. Микрофонна. Эһэ. Айтал хан кии микрофонна. Берин кэпсии. Туһуннаргын хөбүлүүнүй? Аңарын иһит. Дара Айтал куустуна. Мен мен буллахпына күрэхтэһиигэ кыттарбын сөбүлүүбүн. Оннук бөҕө буллаха дии. Оонньуугут да онно? Оонньуугут ийэҕэ көмөлөһөҕүччү? Өссө аҕаҕын кытары бу тугунан дьарыктанааччыгытый? Бу сайын ыйын ханна бара сылдьыбыккытый? Сайын дэриэбинэ барааччыбыт. Бултугут. Айаалылааччы. Айаалылааччы диир. Үҥсэн кэбистилэр. Барта иһиттэ. Аттар кытыктаан наһаа оҕолоргут сахалыын саҕараллар эбит. Бу маны эһиги ирдиигит туу эбэтэр хайдах уопсанан бу дьиэ кэргэҥҥитигэр бу саха тылын хайдах сайыннараҕыт? Саха тыла биһи бэйэбит дьиэбитигэр куруук сахалыы кэпсэтэбит холобура дии. Онно көннөрөн биэрэбит холобура били нууччалыы хаҥардахтарына маннык тыл маннык буолар Э тыл көннөрөн бааһа иһэҕит Онно холобура хайаан да маннык хаҥарын иин диэн били туохтаабаппыт. Мөҕөн иин эппэппит. Просто бу маннык тыл хахалыыта маннык диэн ону маннык туттар буолуҥ иин диэбит. Холобурунан кэпсэтэн үөрэтэбит холобура. Онтон уһуйааннара иин хахалыыта дуу? Уһуйааннара хахалыыта. Онно то улахан ол хаамай били бастакы оҕобут кини буолла дьэ кини хагалаатаҕа дьэ. Кини буолла оҕо сылдьан тугу көрөр этэ. Наар хахалы кини көрөр этэ. Мультфильм көрбөт этэ тоҕор интириэһин баайта. Оччолорго били герой диэн кино таххыбыта дии. Онно били охсуһуулаах били кинини оҕо уол оҕо били сэҥээрэр буолла дии. Онон хаста да көрөр этэ. Онтон ол тыал баарын тухары диэн кэлбитэ, онно били ийээ тоҕо миин хааллардыҥ диэн хаһытыыр ону ити аата туох диэтэний диир буоллаҕына ийээ диэн ити хахалыы маама диэн хахалыы этэр диибит. Ол кэнниттэн киһибит арай ини диэн ыҥыра сылдьар буолаҕын. Ийээ диир онтон онтон миигин буола папа диир этэ. Онтон онтон папа диэн туох диэн буолар диир буолла. Аҕаа диэн буолар. Онтон киһибит ийэ аҕаа дии сылдьар буолла. Онтон иккистэннибит, иккис оҕобут ону убайын үтүктэн оннук үөрэннэ. Онтон убайдарын бэйэ-бэйэлэрин үтүктэннэр оннук үчүгэй баатык. Бэйэлэрэ Ийэ аҕаа диэн бары хаҥараллар. Оннук саҕалаабыттара. Билим просто билим мээнэ көннөрөбүт эрэ буолла. Учалыы хаҥарар түгэннэригэр. Доҕотторто биһиги бу көрөөччүлэрбит эмиэ көхтөөх көрөөччүлэрбит көрөлөрө буолуохтаахтар. Элбэх оҕолоох ыалында бу кырдьык даҕаны ситиһиилээх ыал буоллахыт республикаҕа уонна уопсанан бу республикабытын Россияҕа баран өссө көмүскүү бараары сылдьар дьиэ кэргэн биһиэхэ бу көрөөччүлэрбитигэр эдэр ыалларбытыгар тугу баҕарыаххыт этэй? Туох тугу сүбэлиэххит этэй? Сүбэлиэххит этэй? Таһаамай сүрүнэ өйдөһүү Онно бэйэ-бэйэни өйөһүү буолла дии. Хайа баар түгэҥҥэ бэйэ-бэйэлэрин өйөөн били тугу барытын кыайыахтарын сөп холобура. Мин холобура кэргэммин өйөөммүн бу конкурска кыттыбытым. Хотя мин бэйэм баҕарбат буоллаҕым дии. Ону кэргэм Но кэргэммин мин өйөөбөтөхпүнэ ким өйүөҕэй дии. Хаамай чугас киһи мин буоллаҕа дии. Ол иһин онон сиэттэрэ оннук куруук бэйэ-бэйэлэрин өйүү сылдьыахтарына. Мин холобура кэргэним ханнык эмэ түгэҥҥэ миигин эмиэ өйүүр кини. Чоо мин эмиэ өрө таххан биэрэбин диэн курдук. Онно маннык дьиэ кэргэнинэн бары бииргэ буола сатаан, били оҕолорбут улаатан барыахтара, аны кыра эрдэхтэринэ эрэ бу маннык бииргэ буола сатыыр буоллахпыт дии. Бары тэҥҥэ маннык оонньуубут, бары тэҥҥэ айылҕа сылдьабыт, тэҥҥэ бары араас дойдуну кэрийэбит. Уопсайынан наһаа сөбүлүүллэр. Оҕолор бэйэлэрэ биһиини кытта тэҥҥэ сылдьалларын. Ол иһин таптаһыыны, өйөһүүнү, өйдөһүүнү, Онно бииргэ буол. Элбэхтэ бииргэ буолуохха наада. Элбэхтэ бииргэ. Чэ доҕоттор, биһиэхэ бу маннык кэлэн ыалдьыттаабыттар улаханнык махтанабыт. Онно бу бараҥҥыт Россияҕа бу Сахабыт Республикатын көмүс ыалларын, эдэр ыалларын көмүскээри сылдьаргытыттан бэйэбит эһиэхэ ситиһиини Ой, улахан махтал. Кыайан кэлэр кэлээрин диэн олох Дьэ, наһаа үчүгэй буолуо этэ олох. Тиэрдэбит. Онтон кыайан кэллэххитинэ, эмиэ кэлэҥҥит ыалдьыттаарын. Этэҥҥэ наһаа үчүгэйдик олорун, киһи улаханнык хайдах эрэ быһа түһэн хаҥарыан даҕаны куттанар дии. Өсө эбиллээри сирдэрбиккит. Чэ, бу курдук сайда турун. Улахан махтал бу улахан дьиэ кэргэн биһиэхэ кэлэн оҕолоргутун барытын дьиэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Эһиэхэ эмиэ улахан махтал. Улахан махтал. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит түмүктэнэр бириэмэтэ кэллэ. Эһиги эмиэ бу кэрэҕэ, сырдыкка талаһын, бэйэ-бэйэҕитин өйдөһүн, баары сыаналаан уонна этэҥҥэ буолун диэхпин баҕарабын. Таптаан уонна таптатын. Кэлэр эйгэ көсүөххэ дылы доҕоттор.